Ji bajarê Qamişlo ev dem û hemdema we xweş bê temaşevanên hêja bi xelekek nû ji bernameya Pirsa Me Xelata We em îro dêse mêvanê mala we ne. Em ê niha pirtûka xwe bidin nasîn piştî wê jî ji bo ku em nas bikin bê me çi mijar ji vê xelekê re hazir kiriye. Yek ji nivîskarên şoreşê ku hemû hûrgiliyên Tevgera Azadiya Kurdistanê û jiyana gerîlan kirine mijarên nivîsarên xwe û bi xameya pênûsa xwe rastiyên ku di nava çiyayên Kurdistanê de hene pêşkêşî gelê xwe kirine Ronak Murad e. Ronak Murad dikariye jiyana gerîla û rastiya şoreşa Kurdistanê di nava berhemên xwe yên wêjeyî de bi awayekî xweş û lihevhatî bihûnîne û diyarî pirtûkxaneya şoreşê bike. Yek ji berhemên nirxdar ên Ronak Murad romana Bi Nefşa Doşkaçî ye. Ev roman mîna ku ji navê xwe diyar e, jiyana milîtana dilnizm, welathez û dilwêrek vedibêje. Bi nefşa ku ji hemû gerîlayên azadiya Kurdistanê re bûye sembola jiyana azad, bi wêrekî û fedekariya xwe, her wiha bi jiyana xwe ya durust di vê berhemê de xweş tê nasîn. Di vê babetê de nivîskar Ronak Murad wiha dinirxîne, Beriya demekê min serdana Qendîlê kir. Li wir min hinek hevalên jin ên gerîla dîtin. Dema min pirsa cihê wan kir, gotin ku ew li cihê ku lê bi nefşa doşkaçî balafira şer a dijmin xistiye xwarê ne. Min pirsî, Hûn hevala bi nefş dinasin? Gotin, Tişta ku em li serê dizanin ku jineke şerker, wêrek, biryardar û di jiyana xwe de dilnizm bû. Min got, Hûn rast dibêjin. Ez ê jî her tiştên ku li ser jiyana wê dinasim ji we re bînim zimên. Roman ji weşanên Yeja Star e, çapa wê ya yekem di sala 2014 de ji çapxaneya Roj li Behdînanê û çapa duyem jî di sala 2017 de ji çapxaneya Şehîd Herekol li Dêrika Hemkoyê hatiye çapkirin. Di sala 1910 de li Kopenhagenê konferansa duyem a jinên sosyalîst a navneteweyî hat lidarxistin. Di vê konferansê de pêşniyar hate kirin ku rojeke taybet ji bo jinê li ser asta cîhanê hebe. Wê pirsa me girêdayî vê mijarê bê. Ew jina ku pêşniyar kirî ku rojeke taybet a jinê hebe kî ye? Pê bihizirin bê kî ye û em binêrin bê xelkê Qamişlo jî çi bersivê didin me. Em gera xwe dest pê bikin niha. Merhaba. Çawa yî? Baş î? Spas, baş im. Ma te sekinan. Navê te bi xêr em te nas bikin? Nîzam Nûrî Xelîl Canûrî ji min dibêjin. Canûrî. Tamam ser çava. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava Em îro em îro mêvanê Qamişlo ne. Erê em hatima berê xwe da te. Ser çavê min. Em ê pirsekê ji te Xêr bikin. hatin. Wey tu sax bî. Xwe bernameyê me navî pirsan be xelata we. Em pirsa dikin yê guzayim xelat dikin tin we. Ser çavê. Em pirsê ji te bikin. Em amade ne. Erê. Pêşî ez ez vê ji te pirsim dîroka te yanî dîroka jinê û heştê adarê wan a. Ti serê agahiya te hene yan na? Yanî hinkê ekîd. Baş e. Ekîd. Tamam. Ji ber pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye. Ser çavê. Niha roja heştê adar roja cîhanî ya jinê ye. Li seranserî cîhanê tê pîrozkirin. Ji bo ku ev roj çê bibe, ew jina ku pêşniyar kirî ev roj çê bibe, di konferansekê de li Kopenhagenê çêbû. Di wir de jinek rabû pêşniyar kir ku gerek rojeke taybet ji bo jinê hebe. Ew jin kî ye? Dibêjim. Di 1910 de jî ev çêbûye. Ev bav jî ser 910 ji xwe min digot ez dibêjim Clara Zîtkin bû. Tu dibêje yan? Clara belê Clara Zîtkin. Erê. Ew jin rabû ser xwe û got divê roja jin heştê adarê roja cîhanî bi. Ji ber ku jina gelekî bi hezarê sala wekî bê bindestdayî bindestê desthilatdariyê dîtin. Ê xwestin ku ew roj bibe rojek alemî cîhanî tev di cîhan pê şahî bibe û pê kêf bike û zanibin ino jin hene û ser piyan e û kedê dikin û xwedî Li gorî te maf in. bersiva te dibê Clara Zetkin. Eh. 100%. 100%. Jê bawerî. Eh. Tamam. Berî ez te bêjim bersiva te rast e yan şaş e? Dema berî ez wê ji te re bêjim, tu bi xwe yanî ji bo te ev roj tê çi manî? Wek jinek. Wela ji min re rojek gelekî xweş û pîroz e û ez pîroz dikim li hemû jinê cîhanê. Ji ber ku di wê rojê de wek bira û jinê serî hilda û serî rakir ber desthilatdariyê û ber zehmetiyê û ber zorê û ber hemû Tehdayek tê ser jinê, jinê isbata xwe kir û xwe da xuyanî kir ji alemî tevdî re noz hemû rojek me heye û em pîroz dikin hemû jinê cîhanê. Temam. Li gorî wê ez ji te bêjim bersiva te bersiva te rast e. Klara Zêdkînê rast e. Ew ê pêşniyar kir ku ew roj hebe û destê te sax be. Bijî ji te re ez ê xelatekê bidim te. Ser sera ser çawa te sax be saeta te. Ey te sax be. Xelata me jî ev e. Em te pîroz dikin. Heştê Adarê jî li te pîroz dikin. Û çikî dibêje dawî de. Na em sersaxiyê ji her kesî heçî kesê wek bêjinê ku di bin zehmetiyê û zor û zehmetiyê diçûne em dibêjin û neçûne va em hene heya em hebin em ê bidin dû şopa û em ê bêjin no jin serî radike û serî hildide û ber xwe dide û ev jinana gişt timî wê Ji we re her rojê heştê Adarê pîroz bike û em pîrozbahiyê ji her kesî re dişînin û em vê saeta we jî xweş. Wey sax bê, te her hebê û pîroz bê li te jî. Bi xêr biçî. Ez ê pirsekê ji bikim. Merheba. Erebî. Ka. تعالوا لهون اسالكم سؤال. اسالكم سؤال اذا تعرفوا اعطيكم هديه. تمام. تفضل تفضلوا هون خلي خليكم تبينوا بالكاميرا. تمام. ما تعرفوا تحكوا بالكردي. لا ابدا. ابدا. لا انا عايش بحمص. تمام ده. عايش بحمص. ايه. إيه وانت ساكن هون؟ ايه حاليا اشتغل هون. من ايمتى انت ساكن هون؟ انا من زمان بس كل اقامتي بحمص اغلب اقامتي آه. ايه. يعني انت من هون يعني؟ انا من هون ايه. ايوه تمام خلينا نتعرف على اسمك كمان. محمد. محمد يا اهلا وسهلا محمد نحن كمان تلفزيون ستيت تي في. اهلا وسهلا فيكم شرفت تسلم يا رب. في عندنا آه، موضوع عن اليوم العالمي للمرأة. تمام تمام موضوع عن هذا تمام آه، بعام 1910 صار في كونفرانس للمرأة الاشتراكية على المستوى العالمي تمام في مرأة قامت اقترحت قالت انه لازم يكون في يوم عالمي للمرأة للمرأة تمام هاي المرأة شو اسمها تمام بدي اعطيك اربع خيارات تمام تمام وانت تختار شو اي وحدة منهم تمام تمام اول وحدة كلارا زيتكين تمام ثاني وحدة روزا لوكسامبورغ تمام تمام عم تحفظ اسماء عم احفظ تمام كلارا زيتكين لو روزا آه، لوكسامبورغ ثالث آه، وحده فالنتينا رابع وحده لويزا آه، كهلر فالنتينا فالنتينا ليش اخترتها هي؟ إيه؟ هيك احساس انه ما لي عندي علم ما عندي علي علم إيه؟ بالموضوع بس احساس هيك يعني من هون لهون هاي احساسي يعني هيك قلنا كلارا روزا فالنتينا ولويزا في عندنا يعني فيني غير ايه ولا في عندك فرصة تتغير تغيرها وفي فيك تضل عليها تقول والله بدي ضل على هذا الجواب كمان يعني خيار بايدك روزا ايه روزا روزا لوكسامبورغ أه. غيرتها يعني ايه غيرتها واذا طلع خطا هذا حظ كل واحد يجاوب حظك انا وحظي تمام يعني اعطيك اخر فرصه بدك تغيرها ولا بدك تضل عليها الاسم الاول اسم الله انت نسيت كمان ارجع دواري بجد بيا شو يعني اول اول اسم كلارا كلارا زي كلارا كلارا راح تضل جواب اكيد واحد اثنين ثلاثة جيت على اول وحدة ايه. ايه ما راح تغير لا خلاص ما راح اخر فرصة اخر فرصة خلاص خلاص من هون لهون ابدا خلاص والله الجواب صحيح الله يسلمك يا رب دودو جوارد حتى يا سيادة رخصتها بدي اعطيك هدية على الله يسلمك يا رب ما بدي غير سلامتك وصحتك وعافيتك تسلم يا شرفتونا انت تسلم يا رب اعطيك هدية ومبروك يعطيك العافية الله يعافيك تسلم يا رب الله معكم يعطيكم العافية الله معكم هذه مرحبا اشترى شاوي صابرة بي باشي حالتك شي صابرة بي چاوان ويت صابي ام تناس بكم في شي ناوين بهيا مراد اري ام خلقي قام شلونه ام خلقي قام شلونه اري هذه تتكار مرات كيانا. Belê wela ez mala jinê kar dikim. Mala jinê de kar dikî. Ê baş e, gelkî baş e. Em ji televîzyona Stêrk TV ne, bernameyê pirsa me xelata we û em tê ji xwe mijara me jî girêdayî jinê ye. Ehlen wesehlen ser çava ji xwe van roja hezirî gelekî dibê ji bo heştê adarê û ji bo roja jinê e. Erê. Ez pirsê ji te bikim yan na? Ez ê pirsê ji te bikim, te ez ê xelat gerek dizanibê yanî. Gerek inşallah. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Pirsa me li ser roja jinê heştê adarê. Kesa ku pêşinyar kirî ev rojeke taybet ji bo jinê çêbibê. Ew jin kî ye? Ji xwe berî wêna jin gelek tehde lê hat û zilm lê hat xasatan li Amerîka di wextê di mesnayê de gelek jin kar dikirin wek hevî di neqeba jin û mêra ji aliyê yanî saetê kar û ji alî fona de tune bû wek hevî ji ber wilo jî jinê wê memelê rabûn wek bê himber vî tiştî sekinî himber zilmê sekinî himber tehdê sekinî. Bi rastî zilm li wa jina bû kirin wa kirin wê mesnayê û agir jî bo xistin zêdî sed jinî hat şewitandin. Piştî wê bi sala bi demik gelekî yanî gelek rûniştin û kar û tişt bo vî tiştî bû. Ew jêr dibêjin Clara Zetkin ev ji xwe li Kopenhagen wê çaxê li wî mutemerî de xwest rok taybet bi jinê û wek bê bibi rojek xas bi jinê yanî bi taybet bi jinê bi. Ji ber wilo jî heştê adarê hat eyar kirin. Li gorî vê Clara Zetkin dibêje. Clara Zetkin. Erê xwe te te bûyer hemû got. Te ne bes bersiv da. Te bûyer mijar hemû got yanî te heqê wê da. Ana vê wek vê mehê jî ji xwe hazirî dibe wek perwerda Wek her tiştî em hazir dikin ji bo roja jinê. Bi rastî wek mala jin ê me bernamicê me yê Qamişlo bernamicekî gelekî zengîn e. Ji xwe em ê ev yekê mehê wê beledê me bê zeyînandin û em ê em ê bajar bizeyînînin, em ê wek bê bixemilînin. Ji xwe wekî dijî meş hene. Roja heştê Adarê jî ji xwe wek bê heflak heye. Û muhadere hene ji bajara, ji taxa re, ji heme heme derê re. Heye ziyareta a birîndara heye, ziyareta a ev malbatê şehîda heye, ziyareta a YPG û YPC heye. Ev heme çalakiyê me ji bo heştê Adarê bernamecê me ev. Ê baş e, bijî ji we re, serkeftin ji we re, destê te sax be, bersiva te gelekî xweş bû. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Ê baş em vê xelatê din te te pirsiva rast got. Bijî ji te re destê te sax bin. Heştê Adarê li we û li her kesî pîroz be. Ji xwe em jî heştê Adarê li hemû jinê cîhanê jî pîroz dikin û li jinê Kurd jî û bi taybet Serok Apo û înşallah wek bê em azadiyê jî ji Serok Apo re dixwazin. Saeta we xweş. Wê sax bê te her hebê. Bi xêr herî. Merheba ji we re. Min çawa ne? Ka ez ê pirsekê ji we bikim. Ez ê pirsekê ji we bikim zanîm ez ê xelatekê bidim we. Tamam. Kiş kiş weşetî ka biçikî werin bir em em ji rê derkevin. He? Ez jê pirsim. Ha. Nav te bixêr? Bêrîvan. Bêrîvan weş hekê qam şene Bêrîvan. Ha. Berê wer kuye wilo? Em en sûka Lehdê. Ha tamam ez zêde wextê we nabim. Ha kerem bik. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim tu zanî bê ez ê xelatê bidim ji xwe tu nizanî bê ez ya rast te bêjim. Tamam tamam. Tamam. Tamam bêj. Tamam baş e. Li ser heştê Adarê. Ha. Malûmatê te hene? Heştê Adarê. Walla eş bî bitmen Adar? Heştê Adarê roja jinê ye. Aa roja jinê ye. Te xwe ji bîr kiribû. A min xwe ji bîra kiribû. Tamam. Ev roj jinekê pêşniyarek îqtîrah kir ku bera rojeke jinê yanî alemî hebe, yewm el alemî lil mer'a. Ev jina ku îqtîrah kirî, pêşniyar kirî, ew jin navê çi ye? Ez ê çar nava ji te re bêjim û tê jî tê bersivê ji me bikî. Temam tu yekê bineqîne ji xwe re. Ya yekê Clara Zetkin nav hafiska wan e. Clara Zetkin. Ya diduwa Rosa Luxemburg, ya siya Valentina, ya çara jî Loiza Kahler. Xwedê Yekê bineqî ji xwe re. Tu şansê xwe. Valentina. Tu dibê Valentina. Ê, tu şansê xwe çi? Clara, Valentina, Rosa. Clara, Rosa, Valentina û Loiza. Luiza wele Loza? Loiza. Loiza. Ê ka bê na Loiza. Ê? Bê wêna ew a gime go a dawî. Ya dawî? A. Tu şansê xwe çi? Ê ma zê bê çi zê ez te rilo yeko yeko. Ma na tu weke Allah mella wextê imtîhan. A xwe bineqê. Ê me bê Clara. Nizanim. Sebna ez ê bêjim bes tu bê sah. Valentina. Valentina. Ji min bêje bê ev. خلص خلص Valentina. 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 Sedî sed. Xwedê خلص خلص ما دام جواب ها خلص. Bersiva rast ya yekî ye Clara ye. Clara Ê me Zetkin. nemişter got Clara. Valentina zanê Valentina yanî kesa yekê bû ewel Eywa. şexs bû diçê fedayê. ها أول رائدة رائد فضاء. فضاء أري مزبوط أري. مزبوط آه، رائد فضاء إيه دخمتنا Tamam baş e distê te sax bin. Sax bin. Xêr erê. Ya, Oxir bê. أهلا وسهلا. Xêr biçe. Ser çavan. Merhaba. Çawa yî? Başî sax bê. Me te sekinand wilo. Rêjem nake edî. Em te nas bikin. Navê min Sirîn e. Nisrîn ji bajarê Qamişlo ne. E. Em hatin cêde wilo me te sekinand. Me Rêjem got em ê nake pirsekê ji te edî bikin. Kerem bik. Erê. Tu bi ku de çi wilo? Kar malî te heye? Na wala. Tu ne eceleyî? Na ez ne ecelem. Ê tamam baş e. Tamam. Nisrîn em hatine em em pirsa dikin. Bernameyê pirsa me xelata we Stêrk TV. Tamam. Tamam televizyona Stêrk. Tamam. Em pirsa dikin yê got zanîm xelatekê didin we. Eywa. Tamam. Tamam. Hazirî jê re. E tamam. Tamam baş. Ser heştê Adarê ti melumatê te wana wilo hene. Ne qasî. Heştê Adarê roja jinî. Erê Rojna yani. jinî. Ha. Erê. Pirsa me ser vê meseleyê. Tamam. Heştê Adarê. Tamam. Di konferansekî de em mutemerek bû. Di wir de jinek rabû got gerek rojeke taybet ji bo jinê hebê. Tamam. Tamam. Li gorî wê heştê Adarê bû roja bû. jinê ya Tamam. cîhanî. Ew jina ku rabû navê wî çi ye? Kî bû? Ewa ku pêşniyar kirî. Heke xeberê te jê hebê ê bêj. Heke xeberê te jê nebê çar nava ji te bêj tê bineqînê. Kala çana bêj. Ê, kalo bîn bîna xwe nayê bîra te. Ew tê bîra min bes tirsim şaş bû. Kala bêj. Kaya xwe bêje ser bêje belkî rast bê. Belkî şaş bê. Na heke şaş bê ez ê ji te re bersiva bêjim yanî. Ji xwe heke rast bê ez ê bêjim te rast e. Kala bêj. Tamam ez ê ji te re bêjim. Ya yekê Clara Zetkin. Ya duduwa Rosa Luxemburg. Ya sisiya Valentina Tarashkova. Ya çara jî Loiza Kahler. Yanî me got ya destpêkê Clara, Rosa, Valentina û Loiza. Ez bêjim Clara yî? Ewa ewa li cem te çi bû? Nava de heye yan na? Na ew. Li gorî te ya te kîjan bû? Erê ew bû. Clara bû. Gerek. Gerek yani. Gerek ew bû. Gerek. Ger rast be ez ê xelatekî bidim te. Tamam. Şaş be. Ez ê xelatekî bidim. Tê çi bidê me? Ez ê xelatekî bidim. Tê çi bidê me? Min çi bixwazim? Wela nizanim em em û şansê xwe dimînin. Ey ey tamam. Tê dê Clara Zetkin. 100%. 100%. Tu naguherî? Na. Me got rast be ez ê xelatê bidim te. Şaş bê. Ez ê xelatê bidim. Wela min xelatê jê bistîne. Pêxem nekiş min bistîne. Tamam baş e. Dawra bersiva te rast e. Mesela Clara Zetkin rast e. Tamam. Birazî berê berê tu pê difikirî ew bû ne ew bû. Ew bû ne ew bû yani. Yani tu jê ne ne bawer bû. Na. Na wat jê jê bawer be. Ya rast ew e Clara Zetkin ez ê xelatê bidim te. Tamam. Xelata me jî ev e. Em din te pîroz bê li te. Distê te sax bin û heştê adarê li te jî pîroz bê. Te jî pîroz sax bin. Wey tu sax bê. Tu jî yani tabii. Tamam baş e. Me hemû jî pîroz bê. Tamam bi xêr erê. Oxir bê. Ser çav. Xalo merheba ji te re. Qewet bê. Çawa yî tu baş î? Ew qewet bê ji te re. Navê te bi xêr? Navê min Luqman e. Luqman ser serê min xalo Luqman. Em hatin pirseke ji te bikin. Kerem bike. Em hinkî te ji karê te jî sekinan Na, me adî, bibore. adî, bibore. Aysa em televîzyona stêr kin. Ser çawa. Erê em tê pirsa dikin yê ku dizanîm xelat kê didin we. Ya, Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Tamam. Pirsa me li ser heştê Adarê ye. Cejna jinê. Çima wilo giran? Erê pirsa me li ser wê ye. Eywa. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û ez ê çar bersiva jî ji te re bêjim. Çar xeyarat. Ey çar xeyarat. Û tê bineqênî kîjan ji wa. Te ya rast gozê xelat kê bidin. Te ya rast negozê ji xwe. Ez ya rast derbêjim. Temam. Pirsa me ev e. Ji bo heştê Adarê, ji bo ku ew roj bibe roja jinê. Îda jinê. Li ser asta jinê were, li ser asta cîhanê were qebûlkirin. Jinekê pêşniyar kir. Li 1910 de bû. Di mutemerekî de rabû got gerek rojek taybet ji bo jinê hebe. Ev jina rabûyî navê wî çi ye, kî ye? Wallah xiyarata tu ji min bêjî baş. Ez ê xiyarata ji te bêjim tamam. Ya yekê Clara Zetkin, ya diduwa Rosa Luxemburg, ya sisiya Valentina Tarashkova, ya çara jî Loiza Kahler. Min çar ji ser gotin. Ez ê navê a tenê ji ser bêjim bê paşnav. A navê ewel te got çi? Clara Zetkin, ya diduwa Rosa Luxemburg, ya sisiya Valentina Tarashkova, ya çara jî Loiza Kahler. Clara, Rosa, Valentina û Loiza. Te got çi? Yekê bi navê. Valentina na, Valentina Raidet el Feda a. Tamam, ew çû. Mane sisê. Man sê pêşiya te. A A dawî çi bû navê? Ya dawî Loiza Kahler. Gerek Clara be. Gerek Clara be. Gerek yan ewa? Ew ya sî. Na wextê tu dibêjî gerek navbera erê û na de ye. Bes got bê ewa ewa. Got bêje na nawe nawe. Clara. Tê ser wê bimînê. Berê bera agahiya te ser hene yan? Na wala. Ûlo tu li ba xwe dibêjî. Ûlo ez cem xwe dibêjim. Ê, wirde wirde. Ez cem xwe dibêjim. Tamam. Bersiva te rast be ez ê xelatekê bidim te. Şaş be ji xwe ez ê ya rastî ji te re bêjim. Firseta dawî ew yan na? Tê serê bimînê. Got tu serê bînî bê ez serê mam. Xelas ew ya. Xelas. Tamam baş e bijî ji te re. Na bersiv rast bû. Tamam baş e ez xelatekê bidim te. Tamam ev jî xelata me ji te re. Pîroz be li te. Destê te sax bin. Bêne di xweşiyê de. Destê te sax bin. Ez leîbek damam ez min dewra dama îstendî ha. Tu bi damê jî dîzî. Ê roj kes em ê bev re bîzin. Ez a nizanim vê tu min bielmînî. Berî fitrakê berî sersalê li viyola çêbû. Erê. Ez ewel derketim. Wa. Erê wala. Bijî ji te re. Ez ê bêm cem te min bielmîne xwe. İnşallah. Mal nêzîk im kerem bikin. Wey tu sax bê, tu her hebê. Bê dexlê deyî. Wey tu her hebê. Destê te sax bin. Bi xatirê te. Bên xweşiyê de. Ser çavê. Ez wan cem we pirsekê bikim. Merheba ji we re. Ez pirsekê ji we bikim. Ê, kî ji we jê hatiye? Em jê hatîtir. Ez ê ez ê ji we her du pirsê bikim. Ka min kî ji we jê hatiye, temam? Pêşî navê xwe bêjim we nas kin. Êvlîn. Êvlîn. A. Navê te bi xêr? Emîne. Emîne. Tamam, em jî televîzyona stêr kin. Ser çavan. Sax bê, çavê te hezar salî bin. Ez ê pirsê bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we, tamam? Tamam. Baş e. Ji bo heştê Adarê ti malûmatê we hene? Heştê Adarê? Erê. Cejna jinê erê. Erê. Hûn tişkî ser zanin mesela ev roj çawa çêbû çilo? Tamam. Ez ê hinkî ji we re ez ê pirsa xwe bêjim û ez ê ji we re çar xeyarata jî bêjim û hûn ê yekê bineqênin. Tamam. Pirsa min ev e. Heştê Adar yanî roja cîhaniya jinê, cejna jinê. Kê pêşniyar kir, kê îxtîrah kir ku ev roj çêbibe? Ew jin navê wî çi bû? Temam, jinekê pêşniyar kir got ka yanî bera rojeke jinê hebê. Navê wî na çi bû? Ez ê çar nava bijim hûn ê bineqînin, temam? Baş e. Ya yekê Clara Zetkin. Temam? Clara Zetkin. Ya diduwa Rosa Luxemburg. Temam? Ya sisiya Valentina. Ya çara jî Loiza Kahler. Çar in. Ez ê dîsa ez ê navê wa tenê bijim bê bê paşna paşna navê wa zehmet in ez zanim ji we re. Tamam. Clara, Rosa, Valentina û Loiza. Ne Rosa ya? Nizanim tu yekê bineqînî. Çar in tu yekê ji xwe bineqînî. Eyn Rosa ya. Tu dibê Rosa. Rosa Luxemburg. Û tê? Ez jî bêjim Rosa. Tu jî wek wê. Ez jî wek wê. Wê şaş bê? Ya Rosa ya Valentina ne? Nizanim. Me çar, me çar gotin. Nizanim. Xelas Roza bi sebtîn. Roza. Roza. Ê, wê te? A. Û got şaş bê? Dua ciz nabin, tirsim dua me dua ser me bikin. Sahi. Yani hûn ê ser wê bimînin. Rast bê ji xwe zê herkî xelat kê bidim wan. Be şaş bê wela. Çû. Ez ê ji we bistênim. Tamam, ez firseta dawî bidim wan. Lê serê bimîne, tê serê bimîne. Tê jî serê bimîne. Xelas. Bersiva rast Clara Zetkin e. Yani we nabin gotin na ew hemû bûn jî. Bersiva rast Clara Zetkin e. Erê ew ê di konferansekê de rabû got ku gerek rojeke jinê hebe û hat qebûlkirin. Tam baş e di sêwesa be. Bi xêr herin. Oxir bê. Li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Qamişlo de bi dawî dikin, em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê. Wek ku me dît, mijara xeleka me ya vê heftiyê li ser heştê Adarê ango Roja Cîhanî ya Jinê bû. Em bi pirs û xelatên xwe hatin bajarê Qamişlo îro. Me xelkên wê dîtin, me rewşa wan pirsî, her wiha me pirsên xwe û xelatên xwe bi wan re parve kirin. Yê ku dizanîbûn me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin, yê ku nizanîbûn jî me bersiva rast ji wan re got. Li vir em digihêjin dawiya xeleka xwe, em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî hefteya bê bi xelekek nû bimînin li benda me. Niha jî em cejna heştê Adarê li we hemiyan li tevahî xelkên azadîxwaz pîroz dikin û em dibêjin bi xatirê we.